nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Intuibla tare Dei. Avem purificate vântuta mea, Aiutorium nostrum in nomine Domini. difficile meteram. Confiteor, Dei potenti, Beate Maria, semper Virgine, Beato Michael Arcangelo, Beate Novatis, et Sancta Apostolis, Peter et Paul, omnibus et Sancti Obis Fratres, qua peccavi nimis causatione perpetua opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Maria, semper Virgine, Beato Michael Arcangelo, Beato Novatis, Sancta Apostolis, Peter et Paul, omnes et Sanctus vos fratres, errare per mea Dominum Deum nostrum. Miseriata tui potens Deus, et nesses peccatis tuis, perducat ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, via peccare nimis consolatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Mariam semper Virginem, Beato Michaelem Arcangelum, Beato Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrem et Paulum, omnes sanctos et tibi pater, orare pro mea Deum nostrum. Misericordia Vecchia potente Deus, remissis peccatis, vestis peccat votus vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra, remissione peccatorum nostrum, et quod nobis omnipotens misericordia Dominus. Amen. Justus confessus, vivificabis nos. Reclebs tua et abitur te, Possede nobis Domine misericordiam tuam. et salutare tu nobis, Domine exaudi orationem meam. et clama meos a te veniat, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Nos autem gloriario portet in cruce Dominum nostri Iesu Christi, in quo est salus vita et resurrectio nostra, per quem salvati et liberati sumus. Deus miseriator nostri et benedicat nobis, illuminet vultum suum super nos et miseriator nostri. Nos autem gloriario portet in cruce Dominum nostri Iesu Christi, in quo est salus vita et resurrectio nostra, per quem salvati et liberati sumus. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. oremus. Omnipotens et Deus, da nobis vita Dominice passionis sacramenta per agere, ut indulgentiam percipere meriamu, per undem Dominus Piscus Filium Tuum, qui te confide Deitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex Jeremia prophete, in Diebus iris dixit Jeremias, Domine demonstrasti mihi et coniovi, tunc ostendisti mihi studia eorum, et ego quasi agnus mansuetus qui portatur ad victimam, et non coniovi quia cogita verunt super me consilia, dicentes, mitamus linum in panem eius, et iradamus eum de terra viventium, et nomen eius non memoretur amplius. Tu autem Domine Sabaoth, qui judicas juste, et probas renes et jorda, vidia multionem tuam exeis, tibi enim revelavi causa meam Domine Deus meus. Deo gratias. Ego autem domici molestescent, in rebam me celicio, et humiliabam in iunio anima meam, et oratio mea in sino me convertetur, judica Domine innocentes me, expunia impuniantes me, apprehende arma et cutum, et exurgi notatorum mihi. Passio Dominus Iesu Christi secundum Marcum. In illo tempore Iesus et discipuli eius venunt in predium, cui nomen Getsemani. Et ai discipuli suis sedete hic donec orem. Et assumit Petrum et Jacobum et Johannem secum, et cebit pavere et dedere. Et aetilis, tristis anima mea usque ad mortem, sustinete hic et vigilate. Et cum processis et Paulum
procidit super terram et orabat ut si fieri posset, tansiret apie ora et dixit, Abba Pater, omnia tibi possibilia sunt, transfer calicem hunc a me, sed non quod ego volo, sed quod tu. Et venit et invenit eos dormientes. Et aepeto, Simon dormis, non potuvisti una hora vigilare, vigilate et orate, et non intretis in tentationem. Spiritus quidem promptus est, caro, vero, infirma. Et iterum abiens oravit eundem sermonem dicens, et versus de nuo invenit eos dormientes, erant enim oculi eum gravati, et ignorabant quod responderent ei. Et venit tertio et aetelis, dormite iam et quiescite. Sufficit venit ora, ecce filus hominis tradetur in manus peccatorum. Surgite eamus, ecce qui metaret prope est. Et aduci eloquente venit Judas Iscariotes, unus de duodecim, et cum eo turba muta cum gladis et lignis et summis sacerdotibus et scribis et senioribus, dederat autem talitor eus sinum eius dicens, quem cumque osculatus furo ipsi est, tenete eum et ducite caute. Et cum venisset state Mercedens ad eum ait, ave rabbi, et osculatus est eum. Attili manus in iecerunt in eum, et enuverunt eum. Unus autem quidam de circumstantibus, et duces gladium, percussit servum summi sacerdotes, et amputavit ili auriculam. Et respondens Iesus aetilis, tamquam at latronem existis cum gladis et lignis comprehendereme, quotidie eram apud vos in templo docens, et non me tenuistis, sed ut impliantur scripturae. Tunc discipuli eius delinquentes eum omnes fugerunt. Adolescens autem quidam sequebatur eum amictus sindone super nudo, et enuverunt eum, Attile reiecta sindone nudus profugita apeis. Et adduxerunt Iesum ad summum sacerdotum, et convenerunt omnes sacerdotes et scribes seniores. Petrus autem allonge secutus est eum usque intro in atrium summi sacerdotes. Et sedebat cum ministis Atiniam, et cali faciebat se. Summi veros sacerdotes et omne concilium, querevant adversus Iesum testimonium, ut eum morti trarerent nec inveniebant. Multi enim testimonium falsum dicebant adversus eum, et convenientia testimonia non erant. Et quidam surgentes falsum testimonium ferebant adversus eum dicentes, quoniam nos audivimus eum dicentem, ego dissolvam templum hoc manufactum, et petriduum aliud non manufactum edificabo. Et non erat conveniens testimonium illorum. Et exurgens summus sacerdos in medium, interrogavit Iesum dicens, non respondes quidquam ad ea que tibi obitiuntur apis? Ille autem tacebat, et nihil respondit. Russum summus sacerdos interrogavat eum dixit ei, tu es Christus filius Dei benedicti? Iesus autem dixit illi, ego sum. Et videbitis filium hominis sedentem ad exis virtutes Dei, et venientem cum nubibus celi. Summus autem sacerdos scidens vestimenta sua ait, quid aduc desideramus testes, audistis blasphemiam, quid vobis videtur. Qui omnes condemnaverunt eum esse reum mortis. Et ceperunt quidam conspuvere eum, et velare facem eius, et colafis eum cedere, et dicere ei,
profetiza, et ministri alapis eum cedebant. Et comesset Petrus in atio deosum, venit una ex ancilis summi sacerdotis, et convidisset Petrum cade faciendam se aspiciens illum ait, et tu, cum Iesu Nazareno eras. At ille negavi dicens, neque scio, neque novi quid dicas. Et exiit fora sancte atrium, et gallos cantavit. Russus autem cum vidisset illum ancilla, cepit dicere circumstantibus, quia hic ex illis est. At ille iterum negavit. Et post possilum Russus qui astabant dicebant Petro, vere ex illis est, nam et Galileus est. Illi autem cepit anathematizare et jurare, quia nesci hominem istum quem dicitis. Et statim gallus iterum cantavit. Et recordatus est Petrus verbi, quod dixerat ei Iesus, priusquam gallus cantet bis termine gabis, et cepit flere. Et confesti mane concilium facientes summis sacerdotes cum senioribus et scribis et universo concilio, vincentes Iesum duxerunt et arriderunt Pilato. Et interrogavit eum Pilatus, tu es fectio Deorum? At ille respondens aetili, tu dicis. Et accusavant eum summis sacerdotes in mutis. Pilatus autem Rursum interrogavit eum dicens, non respondes quidquam, vide infantis te accusant. Iesus autem amplius nice respondit, ite aut miraretur Pilatus. Per diem autem festum solebat dimitere illus unum ex vinctis, quem cumque pecisent. Erat autem qui dicebatur Barabbas, qui cum seditiosis erat vinctus, qui in seditione fecerat homicidium. Et cum accendisset turba, cepit ogare sicut semper faciebat illis. Pilatus autem respondit deis et dixit, vultis dimitam vobis regem Iudeorum, sciebat enim quod per invidiam tali dicent eum summis sacerdotes. Pontifices autem conciliat averum turbam, ut magis Barabbam dimitteret eis. Pilatus autem iterum respondens aetilis, quid ergo vultis faciam regi Iudeorum. At ille iterum clamaverunt, crucifige eum. Pilatus vero dicebat illis, quid enim mali fecit. At ille magis clamabant, crucifige eum. Pilatus autem volens populo satisfacere, dimisit illis Barabbam, et aretit Iesum flagellis cesum, ut crucifigeretur. Milites autem duxerunt eum in atrium praetorii, et convocant totam cohortem, et induunt eum purpura, et imponunt plectente spiniam coronam, et ceperunt salutare eum ave rexio Deorum, et percutiebant caput eius arundine, et conspuebant eum, et ponentes genua adorabant eum. Et postquam illuserunt ei, exuberunt illum purpura, et induerunt eum vestimentis suis, et educunt illum ut crucificerent eum. Et angariaverum praeteriontem quempiam Simonem Cyreneum, venientem de villa, patem Alexandri et Rufi, ut toleret crucem eius. Et perducunt illum in Golgothae locum, quod est interpretatum Calvarie locus. Et dabant ei bibere miratum vinum, et una cepit. Et crucifigentes eum diviserunt vestimenta eius, mittentes sortem super iis, quisquid toleret. Erat autem horia tertia, et crucificerunt eum. Et erat titulus causae eius inscriptus Rex Iudeorum. Et cum eo crucifigunt duos latrones,
uno vadexis et alium a sinistis eius. Et in pleta scriptura, que dicet, et cum iniquis reputatus est. Et petenteriuntes blasphemabant eum, moventes capita suae dicens, va, qui destruis templum Dei, et intibus diebus reedificas, salvum facte ipsum descendes de cruce. Civiliter et summe sacerdotes ludentes ad alterutrum cum scribis dicebant, a alios salvos fecit, si ipsum non possest salvum facere. Christus rex Israel descendat nunc de cruce, ut videamus et cedamus. Et vicum eo crucifixi erant, conviciabantur ei. Et facta ora sexta, tenebrae facte sunt per totam terram, usque in horam nonam. Et hora nona exclamavit Iesus voce magna dicens, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Quod est interpretatum, Deus meus, ut vit reliquistis me. Et quidam de circumstantibus audientes dicebant, ecce Eliam vocat. Curens autem et implens spontiam aceto, circumponensque calamo, potum dabat ei dicens, sinite vidiamus si veniat Elias ad deponendum eum. Iesus autem emissa voce magna expiravit. Et velum templi cisum es in duo, assumo usque deorsum. Vides autem centurio, qui ex adverso stabat, quia sic clamans expirasset ait, vere hic homo filus Dei erat. Erant autem de mulieres de longe aspicientes, inter quas erat Maria Magdalene, et Maria Jacobi minoris, et Joseph mater, et Salome. Et cum esset in Galilea, sequebantur eum, et ministrabant ei, et alie mute, que simo comeo ascenderant Hierosolimam. Et cum iam sero esset factum, quia erat parasceve, quod est ante sabbatum, venit Joseph ab Arimathea nobilis decurio, qui et ipse erat expectans regnum Dei, et audacter intuivit ad Pilatum, et peciit corpus Iesu. Pilatus autem mirabatur si iam obiset, et accercito centurione interrogavit eum si iam mortuus esset. Et cum connevisset a centurione, donavit corpus Joseph. Joseph autem mercatus Sindonem, et deponens eum involvit Sindone, et posuit eum in monumento, quod erat excisum de Petra, et alvolvit lapidem ad ostium monumenti. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Custode me Domini de mano peccatoris, et ab hominibus iniquis eripe me.
Pořádci v práci mi, že jsem se vyšel. Suzuki Dominus sacrificium humanibus tuis, at laudamat gloriam Dominus sumi, at utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sue sanctae. Per omnia secula seculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Sussum corda. habemus ad Dominum, Grazie Domino Dio nostro. dignum et justum est. Vede dimitus semeste come salutare. Nos tibit semper et gratias agi Domine Sancte Patri potens eterne Deus. Qui salutem humane generis in lino crucis constituisti, ut unde mors odiebatur inde vita resurgeret, et qui in lino vincebat lino quoque vinceretur per Christum laudem nostrum. Per quem majestatem tuam laudant, angeli adorant dominationes et temo potestates, Celi ciumque virtuts grata Seraphim socia exaltatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut et midioia de peccamus, sub confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Plens in celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis salataribus monici et divina institutione formati de dicere, Pater noster qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus notes, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus.
confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Ioannem Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi Pater, quia peccabilis consolatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Ideo precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et Dei Pater, orare pro mea Domum Deum nostrum. Misericorde vesi votant Deus, et remissis peccatis vestis peccator vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem remissione peccatorum vetorum, qui vot vobis omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Ecce Dei eccebitur et peccata mundi. Domine non sum dignus et intresso tectum meum, sed tantum dic verbo et salvavit anima mea. Domine non sum dignus et intresso tectum meum, sed tantum dic verbo et salvavit anima mea. Domine non sum dignus et intresso tectum meum, sed tantum dic verbo et salvavit anima mea. Adverso me exercebantur qui sedebant in porta, et in me psalebant qui bebebant vinum, ego vero orationem mea Mater Domine, tempus beneplaciti Deus in multitudine misericordiae Tue. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, oremus, sanctificationibus Tuis omnipotens Deus,
et vitia nostra curentur, et media nobis in eterna proveniant, per Dominum nos Spiritus Filium Tuum, que te convive Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humiliate capita vesta Deo, tua nos misericordia Deus, et ab omni subleptione vetustatis expurget, et capaces sancte novitatis efficiat. Per Dominum nostrum Iesus Filium Tuum, que te convive Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, in Iesum Sancti Evangelii secundum Ioannem. gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum apodium Deus, et verbum hoc in principio apodium omnia ipsum facta sunt, et sic ipsum factum est, nihil factum est. In ipsa vita erat lux hominum, et lux in tenebris muncet et tenebrae non comprehendiunt. Cum amis ad Deo cum erat Johannes, et venit testimonium peribile virumine et omnes credere perilum. On erat lux testimonium peribile virumine. Ira lux vera que illumaton hominum vendam et mundum. Il mundo erat et mundo ipsum factus esse bonus per nobis. In propria venit et us non ceperunt. Postulaat met Sibiron Diamede Deis per Santa Fila Dei Fieri. Is ficerat eius sanguinimus, negus ate carnis, negus ate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum cara factum est, et habitavit in nobis et vidimus gloria meas, glorificas in genetitate, plenum gratiae et veritatis. Amen. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita luceris nostra, salve. A te clamamus exules filii, A te suspiramus, gementes et flentes in ac lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, in vos misericordias oculos nos converte, Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posuccionem ostende. o clemens o pia ducis Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. ordini efficiamur promissionibus Christi, Oremus Deo, se forgiam nostrum et virtus proclamam declamante provisis et vice, et intercedente gloriosum Immaculata Virgine Dei Genetrix Maria, cum beatus Eus Sponso, ac beatus apostris tui Spiritu et Patris Sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertare exaltatione Sancte Mater Christi Precious fundimus, misericors et benedicti cum Christum Domum nostrum. Amen. Sancte Virgo Candida Fendum Pelo, contra Christum Messias Diablos et Presidium, in pretire Deus subicet debrecamut, capice Christus Satanos Spiritus Marinus, que periciole manemat per il mundo, divina virtute in infernum detrode. Amen. Curios catissimum, Miserere nobis, curios catissimum, miserere curios nobis, catissimum. miserere nobis.